Bienvenue à chacun et à chacune. Witam każdego z Państwa. C'est moi qui vous dis bienvenue en parlant en français, mais en fait c'est vous qui m'accueillez. Mówię witajcie po francusku, ale tak naprawdę to Państwo witacie mnie u siebie. Przepraszam, nie mówię po polsku. Tout le monde a des défauts. Każdy ma jakieś wady. Voilà, on va vous donner quelques informations sur le festival tel qu'il s'est préparé, tel qu'il va se dérouler. Chcielibyśmy przedstawić Państwu trochę informacji na temat festiwalu, takim jakim on jest, też również jaki będzie jego program. Et puis ensuite, si vous avez des questions, on pourra voir ça ensemble. Jeśli macie Państwo pytania, również możemy na nie odpowiedzieć. On entendra aussi deux témoignages de deux jeunes qui ont préparé le festival toute cette année. I też usłyszymy takie dwa małe świadectwa dwóch wolontariuszy, które przygotowywały festiwal przez cały rok. D'habitude, on est très international, mais là, on est très français. Jesteśmy bardzo międzynarodowym gronem, ale tutaj akurat przy stole bardzo francuskim. Français franco-allemand. Francuskim i francusko-niemieckim. Voilà, donc comme vous le savez, depuis 2 ans maintenant, le festival se prépare. Także jak wiecie, od 2 lat przygotowujemy festiwal. C'est en mai 2014 que l'on avait rencontré la première fois l'archevêque. W maju 2014 roku po raz pierwszy spotkaliśmy się z księdzem arcybiskupem, qui nous avait invités ici pour faire ce festival. który zaprosił nas tutaj do zorganizowania tego festiwalu. Donc toute cette année, on a été 40 rue Yaracha à préparer ce festival. Przez cały rok było nas 40 osób młodych, którzy przygotowywali festiwal. Dans un contexte très international. W takim gronie bardzo międzynarodowym. Certains d'entre vous sont même venus nous visiter. Niektórzy z Państwa odwiedzali nas. Et voilà, donc on a grandi, on a été 40, puis 80, puis 100 à la fin du mois de juin. Także ta nasza liczba wzrastała regularnie. Było nas najpierw 40 osób, potem 100 osób i 200 pod koniec czerwca. 100 volontaires internationaux qui ont travaillé à plein temps pour préparer ce festival. 100 wolontariuszy międzynarodowych, którzy przygotowywali w pełnym wymiarze takim godzin ten festiwal. Et ensuite, chaque semaine, le nombre de volontaires a doublé. 200, 400, 800, et là on est 900 volontaires pour le festival aujourd'hui. I potem tak co tydzień liczba wolontariuszy rosła. Było nas 100, potem 200, 400, 800, w tej chwili jest nas 900 wolontariuszy, którzy przygotowują i pracują przy festiwalu. Très international, bien sûr des Polonais, mais des Français, des Allemands, des Tchèques, des Hongrois, des Brésiliens. Bardzo międzynarodowe towarzystwo, oczywiście Polacy, Francuzi, Niemcy, Czesi, Węgrzy, Brazylijczycy. Donc comme vous le savez, ce festival, la particularité c'est qu'il dure une semaine sur un même lieu. Także to, co jest szczególne dla festiwalu, to, że on zgromadzi wszystkich w jednym miejscu przez tydzień. Donc le festival, c'est par exemple 70 000 bouteilles d'eau, 6 tonnes de pommes, voilà, beaucoup de réalités concrètes. Także to się wiąże również z taką rzeczywistością bardzo konkretną, jak na przykład 70 000 butelek wody mineralnej, 6 ton jabłek. 300 pneus qui ont permis de décorer le grand bar du festival. 300 opon, dzięki którym mogliśmy udekorować miejsce festiwalu. Et on veut vraiment remercier pour la préparation de ce festival à la fois bien sûr l'archidiocèse. I bardzo dziękujemy za możliwość zorganizowania tego festiwalu przede wszystkim archidiecezji. Mais aussi bien sûr la ville de Łódź qui nous a vraiment accueillis de manière très chaleureuse. Ale również miasto Łódź, które przyjęło nas w sposób bardzo serdeczny i ciepły. Les écoles où sont logés les jeunes. Szkołom, w których mieszkają młodzi. Les directeurs qui ont été très accueillants. Dyrektorzy byli bardzo gościnni. Et puis toute la coopération avec la région, le marszał, le wojewode. I także cała współpraca z marszałkiem, z urzędem wojewódzkim. Et aussi toutes les entreprises qui ont choisi d'être partenaires de ce projet. I również ze wszystkimi firmami, które zdecydowały się, czy przedsiębiorstwami, które zdecydowały się zaangażować. Voilà, qui ont permis qu'aujourd'hui on accueille 5000 jeunes ici. Dzięki którym przyjmujemy tutaj w dniu dzisiejszym 5000 młodych. On va être en tout environ 5500. Będzie nas około 5500. Donc il y a des délégations qui viennent de partout. Więc delegacje przyjeżdżają właściwie zewsząd. Il y a 79 nationalités sur le festival. 79. 79 narodowości jest na festiwalu. Et il y a des délégations de 34 pays plus particulièrement. Są delegacje z 34 krajów. Et puis des pays entiers qui sont venus ici à Łódź, qui ont choisi de venir à Łódź pour vivre les JMJ. I często całe delegacje z danego kraju przyjeżdżają tutaj na festiwal do Łodzi. Wybrały Łódź jako to miejsce, w którym będą spędzać
spędzamy. Vous comprenez, le but de ce festival, c'est de préparer notre cœur à Cracovie. Celem tego festiwalu jest przygotowanie serc na wydarzenia w Krakowie. Le but dans ces journées en diocèse, c'est bien sûr tout cet accueil et de rencontrer la Pologne. Celem jest przygotowanie się i spotkanie również poznanie całej Polski. Et c'est que les jeunes se préparent à la JMJ de Cracovie, qui a lieu à Cracovie. I młodzi przygotowują się na spotkanie, które odbędzie się w Krakowie. Et ici à Łódź, c'est très riche pour se préparer à Cracovie. I tutaj Łódź jest takim miastem bardzo bogatym, po to umożliwiającym przygotowanie się do tego spotkania. À la fois au niveau historique et au niveau culturel et au niveau de la vie de sainteté de Łódź, de son histoire. I jednocześnie na takim poziomie historycznym, kulturalnym, jak również jeżeli chodzi o świętych, którzy tutaj w tym mieście żyli. Donc c'est une grande chance que les jeunes ont de venir ici pour préparer leur JMJ à Łódź, à Cracovie. Także to jest naprawdę duże szczęście dla nich, że mogą właśnie tutaj w tym miejscu przygotowywać się do spotkania w Krakowie. Alors vous savez, il y a des délégués. Par exemple, il y a un évêque qui est venu en vélo depuis la France. Także na przykład jest biskup jeden, który przyjechał z Francji na rowerze tutaj do nas. On voit des choses très particulières pendant les JMJ. Także są takie szczególne rzeczy, które się dzieją w czasie Świętego Dnia Młodzieży. Ils ont fait 1400 km en vélo pour arriver à Łódź. Przybyli 1400 kilometrów na rowerach, żeby przyjechać tutaj do Łodzi. Le groupe de Zimbabwe, Grupa z Zimbabwe ils ont eu 11 heures d'avance. Przybyła 11 godzin z 11-godzinnym wyprzedzeniem. Donc ils sont arrivés un soir à minuit en disant on est là. Także przybyli o północy i powiedzieli jesteśmy tutaj. C'est des fois une autre organisation dans les autres pays. Wymaga to trochę takiej innej organizacji. Et c'est ça aussi la grâce des JMJ, c'est de se rencontrer culturellement. I to jest też łaska Światowych Dni Młodzieży, takie spotkania kulturowe. Et puis vous savez, avec les événements de la Turquie, beaucoup de délégations ont eu du retard dans certains avions. I też z powodu wydarzeń w Turcji wiele samolotów miało opóźnienia, czy były zmiany w ruchu samolotowym. Voilà, il y a eu les retards de visa, mais globalement tout le monde arrive à arriver. Tous ceux qui étaient prévus vont venir et presque à temps. Także były też pewne takie problemy, kłopoty z otrzymaniem wizy przez niektórych uczestników, ale wszystko się udało, także wszyscy ci zapowiedziani pielgrzymi przyjeżdżają. Peut-être on peut fermer la porte en bas, si tu veux bien, parce que je pense qu'on entend du bruit. Donc on a les délégations d'Haïti, du Zimbabwe, du Congo, des Philippines. Także delegacje z Haïti, Kongo, Zimbabwe i Filipin. Toutes ces délégations qui des fois ont plus de mal à obtenir des visas ou à faire le voyage. Które miały takie największe trudności z otrzymaniem wizy lub z przygotowaniem podróży. Et qui sont arrivées. Przyjechały. Et qui ont une très très grande attente. I mają bardzo duże oczekiwania. Donc si vous les croisez dans la rue. Więc jeśli spotkacie ich na ulicy. Votre plus beau sourire. Votre plus beau sourire. Uśmiechnijcie się najpiękniej jak potraficie. Parce qu'en fait ils sont très heureux d'être là. Bo oni są bardzo szczęśliwi, że tutaj są. Et puis donc le festival a aussi donc des moments très importants. Très souvent il va se passer beaucoup de choses très fortes. I festiwal też proponuje bardzo dużo takich bardzo mocnych wydarzeń. Donc ce soir on a la soirée d'ouverture. Intensywnych. Dziś wieczorem będzie wieczór otwarcia. Ça va être très très beau. Bardzo piękne spotkanie. Bienvenue en Pologne. Które powita wszystkich w Polsce. Avec notamment on a voulu, comme Łódź est la ville du textile dans le passé. Ponieważ Łódź była miastem przemysłowym, tekstylnym. On a voulu honorer ça pour l'accueil des pays. Chcielibyśmy nawiązać do tego, przyjmując kraje, które tutaj przyjechały. En faisant un défilé de mode. Więc odbędzie się taki pokaz mody. Pour accueillir les jeunes des pays. Żeby przyjąć młodych z różnych krajów. Avec des robes qui ont été confectionnées par des jeunes étudiantes de Łódź, de Polytechnika. Na tym pokazie będą pokazane sukienki, stroje przygotowane przez studentki łódzkiej Politechniki. Voilà, que ce soit vraiment à la fois les jeunes qui accueillent et en même temps toute la richesse de la ville de Łódź. Także z jednej strony to młodzi przyjmują innych młodych, a z drugiej strony nawiązują do całego takiego bogactwa historii naszego miasta. Donc comme vous le savez, on accueille chaque jour des grands intervenants qui vont venir. Codziennie będą konferencje duże konferencje tak zwane prelegentów, którzy przyjadą. Donc par exemple l'un d'entre eux demain, le père Mathieu Daucher qui s'occupe des enfants des rues à Manille. Jutro będzie to ojciec Mathieu Daucher, który zajmuje się pomocą dzieciom ulicy w Manili. Ou bien aussi jeudi, on accueillera le Justin Welby, le primat de l'église anglicane. W czwartek przyjedzie prymas kościoła Anglii Justin Welby. Le primat de la communion anglicane. Prymas zwierzchni wspólnoty anglikańskiej.
Et puis des propositions très originales très souvent. Par exemple, mercredi soir, on aura la course jusqu'à Piotrkowska, Run for Kin. I też wiele takich propozycji oryginalnych. W środę będzie to wieczorem taki bieg po ulicy Piotrkowskiej zatytułowany Run for Kin. Parce que ce qu'on va vivre là, c'est de courir pour Kinshasa. Bo chodzi tutaj o taki bieg charytatywny dla Kinshasy. Donc on est en lien avec une association qui s'occupe des enfants des rues à Kinshasa. Więc jesteśmy w łączności z stowarzyszeniem, które pomaga dzieciom w Kinszasie. Et on a trouvé des sponsors qui acceptaient de rentrer dans ce projet. I znaleźliśmy sponsorów, którzy zdecydowali się wejść w ten projekt. Pour que chaque jeune qui court aide un enfant à sortir de la rue à Kinshasa. Aby każdy młody, który weźmie udział w biegu, pomógł dzieciom z tym swoim biegiem, pomógł dzieciom w Kinszasie. Et on essaiera à travers ce festival d'envoyer beaucoup de dons à Kinshasa. I poprzez ten festiwal chcemy wysłać właśnie dużo darów do tego miasta. On aura aussi la joie d'accueillir le cardinal Tagli samedi. Z radością też w sobotę powitamy tutaj kardynała Tagli, qui est très connu en Asie. Który jest bardzo znany w Azji. Et puis Monseigneur Rich qui viendra de Cracovie. Jak również biskup Rysia, który przyjdzie z Krakowa. On le remercie beaucoup parce qu'à Cracovie, il est responsable du centre de la nouvelle évangélisation pendant ce même moment. Bardzo jesteśmy wdzięczni, że zdecydował się tutaj przyjechać, bo on w Krakowie jest odpowiedzialny za Centre de la Nouvelle Évangélisation. Centrum Nowej Ewangelizacji, które też działa, jest aktywne w tym właśnie czasie. Et il nous fait l'honneur de venir quand même. Także mimo to przyjedzie tutaj. Et puis dimanche, nous aurons cette grande fête à l'Atlas Arena. W niedzielę będzie z kolei duże święto w Atlas Arenie. Avec tous les jeunes accueillis dans le diocèse. Ze wszystkimi młodymi przyjętymi w diecezji. Et les familles d'accueil. I z rodzinami, które ich przyjmują. Nous aurons donc cette grande célébration de l'Eucharistie, présidée par l'archevêque. Także będzie taka bardzo duża Eucharystia, msza święta pod przewodnictwem arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. Un repas, puis une grande fête ensemble. Później posiłek i później duże święto wspólne. Voilà, donc comme vous le savez, le festival, c'est très difficile de vous décrire tout ce qui va s'y passer parce qu'il y a une trentaine de propositions en continu. Trudno jest tak opisać wszystko, co się będzie działo na festiwalu, ponieważ odbędzie się 30 różnych propozycji, które będą się działy równocześnie. Ce que je peux vous dire, c'est qu'il y aura des parcours dans la ville pour que les jeunes puissent découvrir l'histoire de Łódź, sa culture et les saints qui y ont vécu. Będą też szlaki zwiedzania, szlaki w mieście, kulturalne, historyczne i szlak świętych, dzięki którym młodzi będą mogli odkryć to miasto. Il y aura du sport parce que bien sûr les jeunes ont besoin de se dépenser. Będą też propozycje sportowe, bo młodzi mają potrzebę wyszalenia się też. Ils peuvent pas que écouter des conférences et prier. Nie mogą tylko słuchać konferencji i modlić się. Ils ont besoin de taper dans un ballon. Potrzebują czasami uderzyć też w piłkę. Donc il y aura beaucoup de ballons dans le parc Poniatowskiego. Więc będzie dużo różnych piłek w parku Poniatowskiego. Et il y aura une quinzaine de sports là-bas. Będzie tam około 15 dyscyplin sportowych. Pour tous les jeunes qui auront envie de se reposer, de se détendre. Dla wszystkich młodych, którzy będą chcieli tam odpocząć i rozerwać się. Et puis on aura aussi donc des conférences l'après-midi. Również konferencje popołudniowe. Et deux lieux plus particuliers. I dwa takie szczególne miejsca. Un grand bar pour 4000-5000 jeunes qui est le Kawako, qui s'appelle le Kawako. Tak zwana Kawako, czyli duża kawiarnia dla 3-4 tysięcy młodych. Qui est l'ancien hall d'expo, qui est très bien décoré. Która znajduje się w starej hali Expo, która jest bardzo pięknie udekorowana w tej chwili. Et puis le lieu du cœur à cœur. I tak zwane miejsce serce przy sercu. Juste à côté de la Expo. Tuż przy hali Expo. Qui est un lieu d'adoration continue, d'accueil spirituel. Które będzie miejscem adoracji, miejscem modlitwy. Ce festival, c'est à la fois une fête, une retraite et un temps de rencontre. Z jednej strony festiwal jest świętem, z drugiej strony jest rekolekcjami, jednocześnie też jest miejscem spotkania. C'est tout ce mélange qui est passionnant pour les jeunes. Cała ta mieszanka jest pasjonująca dla młodych. Peut-être une information importante, c'est qu'il est encore possible de s'inscrire pour les jeunes polonais. Jest jeszcze jedna taka ważna informacja, że jest jeszcze możliwość zapisania się dla młodych Polaków. Tous ceux qui ont entre 16 et 30 ans. Ci, którzy są między 16 i 30 rokiem życia. Vous pouvez encore nous rejoindre demain pour vous inscrire. Jeszcze mogą do jutra zapisać się, żeby wziąć udział w festiwalu. Profitez-en. Dobrze wykorzystajcie ten czas. C'est que 130 zloty pour une semaine avec repas, logement, tout compris. To jest 130 zł, w którym zawiera się wszystko i posiłki, również zakwaterowanie. Ça vaut le coup.